Къуба маьждигехьа ламаз дар суннат ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дирин ду. Ша хӀижрат дина. Мединатехь вайн долуш долу ХӀинца Мединат массо а Къуба чулоцуш йоккха ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь шен ненахо болчохь яьссина хилла, ши кӀира даьккхина цо, и ши кӀира доккхучу заман чохь, ши кӀира доккхучу заман чохь цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхузахь маьждиг йоьхна. أول مسجد في الإسلام боху, ислам дин чохь хилла дуьххьара, дуьххьара маьждиг. Яздина ду ша тӀе аят. Лекхачу АллахӀа аьлла боху: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Маьждиг ша тухучу хенахь дуьйна Делах кхерар тӀехь доьхна долу маьждиг, иза дукха хьакъ ду хьуна ахь чохь ламаз дан. Пайхамаре деш къамел ду иза. Мунафикъ наха маьждиг доьхначу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу чу вола аьлла. Дала цу чу ма гӀо, لا تقم فيه أبدا, цу чохь цӀанлица ламаз ма де аьлла. Цул тӀаьхьа дисина аяташ ду хӀорш. Делах кхерар тӀехь доьхна долу маьждиг, и ду хьуна дукха хьакъ ахь шен чохь ламаз дан герга ду хьуна иза. فيه رجال يحبون أن يتطهروا. Оцу маьждиг чохь, Делах кхерар тӀехь доьхна долу маьждиг чохь стегарий бу хьуна, царна лаьа къиношах цӀанбала лууш. والله يحب المطهرين. АллахӀа дукха везаш ву къинойх цӀанбала лууш берш. Сурат Тавба чохь деана ду. ТӀаккха Пайхамар ма-аллара, хӀара доьхна ду маьждиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхузахь волу, хӀижрат дина ша хьавогӀуш. Кхуза хӀора суббота дийнахь кхуза вогӀура аьлла хьадис ду. ماشيا أو راكبا. Я гӀаш вогӀу, я цхьа хӀума тӀехиъна вогӀу, говр елахь, я эмкал елахь. ويصلي فيه ركعتين, ши ракаӀат суннат ламаз дора цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Тирмизе хилла хьадис: صلاة المسجد قباء. Маьждиг, Къуба маьждиг ламаз, дина ламаз, къинойх цӀанбо аьлла. Иштта Ибн Мажа дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанху. Ибн Мажа дийцина хьадис, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من تطهر في بيته, шен цӀахь ламаз эцна, ثم أتى مسجد قباء, юха Къуба маьждиге иза хьавагӀахь, فصلى فيه صلاة, цо оцу Къуба маьждиг чохь ламаз дахь, كان له كأجر عمرة, цунна ял хир ма ю Ӏумрат дина санна аьлла. И хьадис Ибн Мажас далийна ду, Ӏелам наха бобуш ду.